Hello, ka nam mite ho, tuni jong Black Day nikho hung lhung kit tan. I melmateu Tangkhul ten gancha bol a i bol nau nikho ahung lhung kit tan, sah nit ni ti dam. I umna chu i apcha chan hin mang uvin lang. May 3 a jong chun i melmateu Maisan Lute in gancha bol a i bol nikho ina mang kit uvin, tuni hin i gal masateu Tangkhul te in eina bol nikho i mang kit uvin. Tua kahin seinom pen tah chu, tua hi hapan a i pan ding u. Tua hi gal lel nau nikho, i melma hovin dumchil a eichil nau nikho, ganhing bol a i bol nau nikho i nit jing u hin. Tua kon in vang eihon jo, i melmateu i jo nau nikho, i hat nau nikho, eihon i melma ho i jo nau nikho ho joh chu mang tei dingin kigo tau hite. I melmau i jo nau nikho, melchihna kimang khapon, i lel nau nikho, melsese i bol nau nikho bou kimang bangin khom tan, tua tengle i melmateu i jo nau nikho, i hat nau nikho mang thei dingin kigo tau hite, man ding ti hi ngaito tau hite, ha bol in kibol tau hite, tia chu kahin tem nom nau nahi uve o, ka nam mite ho. Seikhel seivah um le kingaidam tau hite.